Alors, j'aimerais être Mina. Je 17 ans, les bad boys et les animaux. J'adore les animaux et je déteste ce qui est écrit. Je peux pas le lire, ok. Alors, j'adore ce personnage. Donc, je sais faire une voix. Je sais changer ma voix. Donc, par exemple, si je veux faire une voix Mimi, genre comme ça, je peux la faire. Si je veux faire une voix forte, je peux la faire. Donc, voilà. Donc, j'espère être prise. Donc, voilà. Bye. Et bye mes cookies aussi. Donc, voilà. Bye.